Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar uggwá Ruáingga moloi sáb, ar de asé ibá Afganistánor modde dhoóñr uggwá mujahidinor uggwá komandar, ibár ottú nái hén hoó za. Añára deikkí Afganistánor zedún mujahidin asé beggún ibár fisóttu. Ibá beggúnor age tákiyaré raabari gorí de asé, komandari goríyaré de asé, Afganistánor mujahidin ókkolóre de asé hókum diyaré hár ekkán hamoré gorái fare de ibá uggwá Ruáinggar moloi sáb. Toi guñça Afganistán azad fúdda ói giyé goi, aró kessú baki tákileyó, aró kessú zaga de asé azad no óde endilla baki tákileyó, furafur de asé mani azad goríbolla bóli, fura sát diyóre de asé gorí zadde ibá, Ruáinggar moloi sáb ibá. Tóile ibáye eddúr kiyal adde diyan di raikké de Arkanor modde yó mujahidin Ruáinggar asé de héçe. Toi ibá zaiyóre kessú modot gorí no failleyó, mujahidin ókkole mujahidinor kimot buzé, kodor buzé. Hétolla bóli ibáye Ruáingga koumor zedún mujahidin ókkol asé, zeto dhilla faáti óibou, toi beggúnoré nosihát gorídde hondilla, nizor koumor uore zulum no goríba. Allaré razi goríbolla mujahidin goródde óile Allaye de asé tuáñrar faida fol daháibo, kamiyabi hásil gorí dibo Allaye. Toi de asé mujahid hoó de ibá, zuddó jihad gorí de ítara híin de asé ebadot hén gor. Zedún tuñí nizor lou diyaré mehénnot ókkol, kurbani ókkol diba híin ó, ódode ebadotor bútottu hén gorí de asé ibáye buzái der. Tétolla ibár hotáre fúnon sa, añárar koumottú ibár hotáre manon sa, ibáye dahái dede mozin goron sa. Ibáttun aró siyasotdar koum, oinno koum fúdda hom asé hén gó. Macá Allah de asé, añárar Ruáingga koumor bútore bekimoti manúic nái hén no táikko, beci kimoti manúic asé añárar bútore, beci nami dami manúic asé añárar bútore, añárar koumor bútore. Tétolla añára héddur niroc koum no, héddur félaiya koum no. Kessú hássa hasilotor zoriya, añárar hássa hasilotor zoriya, añára dure taijjot tolar modde fori zaigói de. Hén buzá zar. Lekin de asé onora e moloi sáb ókkol dua goró. Ibáye Afganistánor modde ibár eddúr kimot asé de, eddúr dam asé de, eddúr izzot asé de, ibáre de asé, ibáye Kuran hádisor endilla fát fát gorí jihador babote buzái de de, fura Afganistánor de asé zedún koum asé beggún ibár fisóttu tíyai giyói ibáre age diyaré. Onora báfi só uggwá Ruáingga hoçé zaiyaré ettór uñsol sol de asé mani ki ettór tokka ola, eddúr or tokka ola, eddúr levelor or foóñsi faijjé. Tétolla dua goró, añárar koum ze decót zaibo zouk, bála ham gorí, ar zodi ooror tokkat, ooror levelot foóñsi faredde óile, ar nizor koumor yadgiri rakedde óile, nizor koumoré, nizor decóre no foóradde óile, manúic ibálla hámica dua gorí añára. Toi de asé moloi sáb ibá, añárar Ruáinggar moloi sáb, añárar Ruáingga zuban loiyaré de asé añárar koumoré mesej di faredde, arekkán foriyar decóttu tákiyaré. Yián ó cúkuriya, alhamdulillah, ibár háiyatoré Allah lamba gorí douk. Nizor koumor de asé kiyal adde, zikir adde, fikir gorédde yiánolla bóli. Onora só, Arifi elómor modde Islami zedún niki elóm asé, musolmanolla bóli de asé Arifi elóm zibá asé, Kuran adde hádis foijjonto beggún eriya. Te ér bútore hon hon decór musolman de asé Arifi elómor modde beci kabel, hén goittó sailé Saudi Arob, Pakistan, Afganistan, héndilla héndilla dec ókkol Arifi elómor modde beci kamiyab. Beci de asé buzé de héçe bútottún. Héçe bútore onora só, uggwá Ruáinggar moloi sáb ibá, tarár fúdda oore yián buzí só. Saudi Arobor maincóttun aró, Saudi Arobor moloi sábottún aró, Afganistanor moloi sábottún aró, Pakistanor moloi sábottún aró, oinno oinno musolman kentri aró oinno decór moloi sábottún aró, uggwá Ruáinggar moloi sáb ibá beggúnor foijjonto oore bóli buzó. Ibáye de asé zedún niki din Islamor babote, Kuran hádisor babote kaida kanun ókkol zane, ar zeddúr buzé, Arobi zuban ola maincé uddá ibár héndilla aró no buzé, héddúr no zane. Aijja zodi ibáye zodi tarár dil no zainto, taráttu aró bec no zainto, ibár fisali edún manúic lotki dóri no táito, onora báfi só. Fura Afganistanor manúic beggún ibár fisót, ibár fisóttu uggúa Ruáingga moloi sáb ibár fisóttu lotki dóri táikke dé. Haré muntu diyaré Afganistanoré azad goríyaré de asé dec azadi loibolla boiriyé de onorá só, uggúa Ruáinggar moloi sáb mujahidin komandar ibáre muntu diyaré fura Afganistan azad ódde. Macállah. Honó din añárar ekká de asé duniyar modé tarif óile tákibo. Afganistanoré hone azad goijjé leng óile de asé, uggúa Ruáinggar komandar, ibár nam de añí nozanir, nam híyan tarifor modé tákibo. Ói de asé Afganistanor historir modé tákibo. Honódin foórai nozaibó. Ibár nam hár tokka tokka, hár faátor modé, hár kitabor modé leká táibo. Ibá kintu duniyattú zehón ek thaimor modé duniyattú guzori zaibogói. Dec azad óibo de yían, anewala nosol zedún niki Afganistanor modé foida óibo, yáto burá óiyaré 100 200 bosór boc faiyaré mori zaibogói. Lekin ibár nam honó mikkáttú nobuzibó, kiyólla karone ibá uggúa héndilla kabile kobul, héndilla orot tokkar manúic de yíanolla buli. Añáráre ibáye homse hom añárar koumoré siyasot, demak, jihad, mujahidin keéngorí bona foré, azadi keéngorí luwa foré, yíanoré Afganistanottú tíaiyaré dahái didde yían húdda lak lak matár uore cúkuriya. Itaráttu fúniyaré, itaráttu dekíyaré, añáráttu yó hé torikale Arkanor zobinor modé jihad goríyaré, añárar azadiré añárar koumottú hámaká luwa foribó. Noloidde óile añárar edún manúic, añárar ettór uggúa zat, iín añára hoçé añçiyum, hon decé añáráre sóoli rakíbo, hon decé añáráre zaga dibo. Añára honó decór modé cómoi no fariyum, añáráttu ódode añárar dec laibó, añáráttu añárar decór meçi laibó, laibó de hétolla buli añáráttu fura koume de asé, yunaithi ettefak óiyaré de asé, decólla báfa sinta goríyaré, meçilla báfa sinta goríyaré, hámaká théngor tole meçi táibolla kucíc gorá foribó. Zodi no gorí de óile añáráttun ar begairot, duniya yíanor modé ar honíkka no táibo. Ar duniyar modé añáráttun ze decót zaiyum zaiyum, mu daháibolla yó lain no táibo, córom. Añáráttu endilla gorí córom báfore de yá yó fair. Córom yá yó fair. Añára ze decót así hé decór maincé yó hoór, tuáñra kiyólla engori dec eri di di dáiyo, moraré tuáñra bicí dhoóñr niki? Tuáñra musolman noó niki? Tuáñrattú iman nái niki? Tuáñrattú iman táito buli Allar rastar modé tuáñra kurbani ó, cóhid ó, decólla loo do, foran do, dec azad goró. Foriyar decé decé de asé dáibolla kucíc no goijjó. Oinno oinno dec ókkol ziín azad óiye híin beggún ódode loo diyaré azad óiye de. Faní diyaré azad óiye de noó. Tuáñra ar zone loo di azad goijjé de decór modé aiyóre fitthán de asé félaibolla, aram goríbolla aiyó de yían tuáñrar begairoti. Tuáñrar uore Allar laánot adde gozob foribó. Tuáñra nizor decóre fit diyaré foriyar decór modé ziraitó adde fana loitó aiyó de yíanolla buli. Héndilla añárar boóut decór maincé hoódde asé, córom dedde asé, córom dilé yó keén goijjúm, fúna forer hálotor uore. Hálotor uore fúna forer, eçé ulda cída juab di no farir. Han fáça maribó suar ulda cída juab dilé. Hosúri añárar ahol hóraf óiye añárar, añárar bútore koumor bútore ettefak nái. Ettefak nái de yíano keéngorí ala ar ekkán decór maincóre buzái dir. Buzái dile yíano golloti. Yíano golloti buzái di no fariró. Nizam óita fore, nizam mari ta fore, honikka bot boçádde óile. Honikka bot boçádde óile, nizam mari no táile zodi uán buzái didde óile, añárar koumor bútore ettefak nái. Báiye báiye hoñra hoñri di, kuñre kuñre hoñra hoñri di, emán en goidde óile, baáte denáte maribó suar. Maribó no maribó so. Ehón añárar zendilla hálot soler añárar koumor bútore, iín zodi oinno oinno decór maincóre buzáidde óile, tuáñrar dilla insán duniya yíanot no táile ki óibo buli ói, lati muthki mari ódot fura félaibo, tok de fet furibó.